Tu hi Baibal nih thi voihnihnak timi hi zei bantuk set dah a si timi tawi tein chim le fianternak tuah ka duh. Micheu nih cun Baibal nih thi voihnihnak timi hi thlarau in thi le zungzal in thi ah an ruah. Cun a fiang lomi zong an um hna. Baibal nih hin thi voihnihnak a timi hi thlarau in thi le zungzal in thi khi a sawh duhmi a si bal lo. Baibal nih thi voihnihnak a timi a sawh duhmi cu kan thlarau in hell mei chungah tlak, meitali chungah tlak, silo hremhmun ah tlak khi Baibal nih thi voihnihnak a timi a sawh duh bikmi cu a si. Thlarau cu zeitik hmanh ah a thi ding a si lo. Thlarau cu zungzal in a nung ding le a um dingmi a si. Zumtu thlarau siseh, zumlotu thlarau siseh, zeitik hmanh ah a thi ti lai lo. Mah zeitik hmanh ah a thi ti lo dingmi, an nung zungzal dingmi thlarau cu zumtu thlarau he zumlotu thlarau he tihin vanram le he ram ah tihin ṭhen an si te lai. Kan thlarau zungzal mitlo hell mei chungah meitali chungah kat le meialh in a khatmi tili chungah kan thlarau a tlak i kan thlarau nih zungzal in a tuar ding hi cu ruangam ding a si lo. Ṭih a nung tuk hringhran. Cucaah kan nun lio te ah hin kan thlarau zungzal kan nun tik caah ruahpah in kan nun ding hi a biapi tukmi a si. Kan thlarau hi zungzal hmun in thi vei hnih in a luatnak ding lam cu Jesuh Khrih zumh lawng a si. Jesuh Khrih kan zumh cangmi Jesuh Khrih a zumtu caah cun thi vei hnihnak hi a um ti lai lo. Thi voi hnihnak cu he mei chungah tlak a si bantukin thi voi hnihnak cu zumtu caah a si lo, zumlotu caah a si.